No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás,
sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen,
y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario,
estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio,
protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación.
Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8. No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses, capítulo 5, versículos 6 al 8.
No debemos, pues, dormirnos como los demás, sino mantenernos alerta y en nuestro sano juicio. Los que se duermen de noche duermen, y los que se emborrachan de noche se emborrachan. Nosotros que somos del día, por el contrario, estemos siempre en nuestro sano juicio, protegidos por la coraza de la fe y del amor, y por el casco de la esperanza de salvación. Primera de Tesalonicenses capítulo 5 versículos 6 al 8.